Аԥсны амармалташь Птәы еиԥш иҟоу ақыҭанхамҩа иаԥырхагоу ахәаҷа 14 шықәса раахыс иҟамызт. Раԥхьаӡа афҩгарақәа Китаинтәи Америкаҟа ицеит, уантәи Европатәи аҳәынҭқаррақәа рышҟа ииасит, уажәы Кавказ зегьы аҟны ицәырҵит. Араҟа дара ирнаалоит аҳауатә ҭагылазаашьа. Аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар иажәақәа рыла, уажәы афҩгарақәа амхурсҭақәеи абаҳчақәеи рҟнытә аӡын ахьырхыргаша аҭыԥқәа рыԥшаауеит. Ари ҷыдала программа алхны ҳазықәԥозароуп. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭа уажәшьҭа ихьшәашәахо иалагеит азыҳәаны, иара аԥсабараҿы, аплантациақәа рҿы, ашәырҭрақәа рҿы, абаҳчақәа рҿы аҟнынтә аҩныҟа ихо иалагеит, избан акәзар, иара иазычҳаӡом ахьҭа. Аҽаҵәахот, иаҳараӡак иалнахо ауаҩы дахьынхо ауадақәа, аҩнқәа. Афҩгарақәа Аԥсны раԥхьа ицәырҵит 2013 шықәсазы. Убри аахыс дара рхыԥхьаӡара акыр иацлеит. Цырак амармалташьтә птәы ишьҭанаҵоит 250 рҟынӡа акәтаӷьқәа. Шықәсык аҩныҵҟа дара ирхылҵыз даҽа хынтә акәтаӷь шьҭарҵоит. Уажәы, шамахамзар, ареспублика амшын иаԥну аҭыԥқәа зегьы рҟны ашәыреи ауҭраҭыхи аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭоуп. Абра ижәбартә иҟоуп ҷыдала еиқәыршәо, аԥсышәала иҳәар ҟалоит, ачалт. Иаҳараӡак ари анырҵәара рзыҳәан акәӡам ишеиқәыршәо, ари амониторинг азыҳәан ауп. Ари ала ҳарҭ иаҳдыруеит аԥсабараҿы рыхыԥхьаӡара рацәоу, имаҷу, инхылҵо. Уи иаҭахуп, избан акәзар, иаҳҳәап, инуӷәшәтәу, иаҳараӡак ибзианы аеффект анаанахәо, дара инысо, иныхәҷу, иԥыруа иалагаанӡа. Амармалташьтә птәы аӡынра зегьы ицәоуп. Аԥырра иалагоит аԥхарра шааҟалаз. Убри аҟнытә дара ахәшәқәа рыла рнырҵәара иалагатәуп ааԥын. Ахәшәқәа рыхкқәа алыркаахьеит ақыҭанхамҩа аҭҵаарадырратә институт аҟны. Афҩгарақәа аҵиаақәа роуп ирфо, ауаҩы изы ишәарҭаӡам. Акызаҵәык ирхылҵуа афҩы ҷыда шьоукы ирԥырхагахар алшоит. Уажәы ихадоу аҩнаҭақәа аԥшәмацәа рхала афҩгарақәа ндырҵәозароуп, анхарҭа ахәшә ахьузақәымтәо иахҟьаны. Убри ала досу илшо ҟаиҵароуп аптқәа рхыԥхьаӡара агархаразы. Аҩны ианыҩналалакгьы пылесосла иуҟәшәар ҟалоит, мамзар ҩымсагла иуҟәшәар ҟалоит, нас ара иаҳа иахьҭахо ианалагалакгьы, усҟаҟара ибзианы иԥырӡом азыҳәан аҩмсагла иуҟәшәаргьы ҟалоит, амца иақәуԥсырҟоит, аӡы шақәҭәангьы иушьыр ҟалоит. Программас иҟоу акоуп, абри аҩны ихыҩналаз инарҵәатәуп. Ари зегьы иҟарҵара усуп, избан акәзар, иаҳҳәап, уажәы аӡәгьы урыҩнаҭа днеины ари аус изыҟаҵаӡом. Ихубалагьы ишьтәуп. Роман Дбар иажәақәа рыла, Аԥсны аԥсабараҿы даара имаҷуп ари ахәаҷа зфо аԥсаатә. Урҭ ируакуп аҷынҷа, иара убас аҵларкәыкә. Аха дара еиҳарак абнаҿы ауп иахьуԥыло, амармалташьтә птәы акәзар, ақыҭанхамҩа ааигәара ауп иахьҿио. Аҵарауаҩ игәаанагарала, шықәсқәак рышьҭахь аԥсабара ахатәы мчала афҩгарақәа рнырҵәара иацхраауеит. Иахылҵуа ахәаҷа зфо ҟалоит, ахаҭагьы нзырҵәо аҵарақәа еиҳа ирацәахоит. Уаанӡа ауааԥсырагьы ирылшо ала аԥсабара иацхраауазароуп. Ирина Арышԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.